Bu animemizde dini imanı para olmuş, en ufak para kırıntısını herkese satacak kişileri izliyoruz. Şunu belirtmekte fayda var. Animeyi gerçekten beğendim. Tabii ki de şimdi beğendiğim mevzu para karşılığında birbirlerini satması değil, yani o kadar da değil. Güven denilen kavramın yok olduğu bu dönemde aslında güvenseler hiç yorulmadan zınk diye kurtulacakları oyunlarda sırf güvenemedikleri için borca batmaları, yaralanmaları aslında bizlere gösterdi ne kadar önemli bir şey olduğunu. Gerçekten animenin bu yönünü bayağı beğendim. Hani o güven mevzusunun ehemmiyeti hakkında çok güzel bir yapım olmuş. Aynı zamanda şunu da gösterdi anime bizlere. Her ne kadar birbirlerinize arkadaşım diye güvenseniz de onun senden bir şeyler sakladığı, normalde bilmen gereken dediğin şeyleri söylemediği, kendi hakkındaki gerçekleri sakladığı, ben ona güveniyorum demeden önce kendisinin yapması gerektiği, bunları bizlere gösterdi anime. Ve buradan da dost denilen şeyin çok ehem bir şey olduğunu, çok zor kazanıldığını, bulunduğunda ise sahip çıkılması gereken bir değer olduğunu anlatmaya çalıştı anime. Ve burası gerçekten iyiydi. Şimdi genel mantığı konuştuktan sonra biraz daha hikaye bazına inersek animemizin ilk 6 bölümüne bayıldım. Muazzamdı. Diğer 4 bölüm de güzeldi, yalan yok. Ama benim için o ilk 6 bölümü yani yeri çok ayrıdır. Neden bu kadar yükseldiğim konusuna gelirsek, ya ben işte birbirlerini tuzağa düşürmeli, birbirlerine küçük olaylarla zor durumda bırakmaları mevzusuna bayılıyorum. Hani hain kim onu bulmalarından çok o ikisinin zihin kapışmasını izlemek, kafa düşüncelerini duymak ve yaptığı hamleleri görmek beni daha çok heyecanlandırıyor. Ben o haini bul, bunun için ipuçlarını takip et gizeminden çok zihin kapışmasındaki, birbirini tuzağa düşürmesindeki o gerilimi bayılıyorum, daha çok seviyorum. Ve burada özellikle ikinci oyun muazzam zevkliydi ya, bayağı keyif aldım. Diğer 4 bölüme geldiğimizde evet, orası da iyiydi. Bir zihin savaşı vardı ama zihin savaşı daha çok açlık ve hayatta kalma yönüneydi. O ilk 6 bölümdeki heyecanlı zihin savaşı yoktu yani. Neden böyle söylüyorum? Düşünün, bizim reisi köşeye sıkıştıracak kadar güçlü birisi var ama bunların zihin savaşını göremedik. Ya bu üzücüydü. Tamam, neden yaptıklarını anlıyorum. Sonda ters köşeye düşürmek için. Ama bence bu kadar ertelemelerine gerek yoktu. Bizim çocuk o dava adamına yemeği ulaştırdığı vakit orada böyle zihin savaşını görebilirdik. Bu arada dava adamı deyince adam harbi zirveden böyle bir anda dibe düşmüş gibi oldu ya. Çok aktifti. Tamam bak, burada da bu 4 bölümde de gerçekten güzel. O dava adamlığını gösteriyor ama zihin savaşından böyle geride kalması, özellikle yardım edeceğim demesine rağmen bilmiyorum ya, çok hızlı söndü gibi geldi. Bence reis bundan daha fazlasını hak ediyordu. Neyse, buna değineceğim. Şimdi geliyorum son 2 bölüme. Yani sizce buna gerek var mıydı? Daha doğrusu soruyu şöyle sorayım. Sizce böyle işlemeye gerek var mıydı? Aslında yapmak istedikleri şey, dışarıda bu oyunun adını kullanarak farklı kişiler farklı şeyler yapıyor. Sonra bizim karakterlerin psikolojik travmalarına değiniyor. Güzel düşünülmüş. Buna okeyim. Ama oyun, hani ilk 10 bölüme şöyle bakıyorum, sonra 2 bölüme bakıyorum. Ya diyorum ki bu kadar klişe yapmanıza gerek var mıydı ya? Gerçekten o kadar klişe ki. Ya aslında bak, gerçekten temelde yapmak istedikleri mantık şu. Bizim evrenimiz aslında bu kadar büyük, yani olayı genişletmeye çalışmışlar. Mantıklı, güzel, hoş ama hacım, bu kadar basite kaçmayın. Yok kaçırmalar. Sonra işte taş kağıt makasla olayı çözmeler. Orada zihin savaşı yapmalar. Ya bu mu yani? 10 bölüme git bir bak ya. Şu 2 bölüm gerçekten o kadar böyle basite kaçınıldığı belli ki. Bir de sonu böyle hiç istemediğim, en nefret ettiğim şekilde yaptılar. Ya o son ne öyle ya? Devamı mangada. Okumak isteyen buyurun okusun. Ya ben bunu istemiyorum kardeş. İstemiyorum ya. Ben buna zaman ayırıyorsam, mangasında okumak istemiyorsam bunu yapmayın hacım ya. Ya öyle bir bitiriyorlar ki. Her şey oldu bitti gitti. Ya şuna güzel bir son yap. Ya dedim, mutlu son da değil yani. Normal bir son yap. Kafamızda bir şey olmasın. Devamı da olabilir diyelim. Ya da öyle bir olay yerde bitir ki meraklanalım. Durum bu. Şimdi geliyorum karakterlere. Ben şu tatlış ablayla zengin bebenin hızlı harcandığını, hatta daha iyisini yapabileceklerken çok hızlı geri plana attıklarını düşünüyorum. Mesela şöyle örnek vereyim. Zengin bebeğe gelelim. Zengin bebeği bu kadar saf değil de aslında babasının yaptıklarını böyle göz yuman bir adam olsa ama içinde saklasa, sonra bir anda gün yüzüne vurulunca böyle oradaki o psikolojik travmayı işlese daha güzel olurdu. Bu çok yüzeysel kalmış. Geliyorum tatlış ablama. Tatlış ablam çocuğun katil olduğunu öğrendik sonra ya boş ver katilmiş beni ben olduğum için kabul etti deyip ona saygı duysa, sevgi beslese, o sevgiyle var ya yapabileceklerin haddi hesabı yok. Bir düşünsenize, neler yaptırabilirsin ona. Kötü anlamda söylemiyorum. Çocuk için konuşuyorum burada. Yaptığı şeyin etik olduğunu savunmuyorum yani, yanlış anlaşılmasın. Ama olsa çocuğun yaptırabileceklerini bir hayal edin yani. Güzel drama çıkarmamak için böyle bir şey yapmışlar. Bence bunlar yapılsa çok daha iyi olabilirmiş. Şimdi geliyorum bu gözlüklü dava adamı olan Reis'e. Bak gerçekten bu adam hem düşman
kahraman olarak hem müttefik olarak mükemmeldi. Bu animenin MVP'si direkt yani net yani. Abi adam o 6 bölümde verdiği zihin savaşının, o 4 bölümde verdiği zihin gelişiminin haddi hesabı yok. Bu arada bu zihin savaşı ve zihin gelişim dediğim şeyler şu. Zihin savaşı hani o ilk 6 bölümde işte o bak bu bunu dedi, ben bunu yapacağım, şunu dedi, şunu yapacağım, öyle dedi, böyle dedi falan var ya, işte onlar zihin savaşı. Ama zihin gelişiminde ise bu adam kendi kendine bak gelecek, gelmedi, bizim reis gelecek, bak beni kurtaracak, kurtarmadı falan, hani o kendi kendine olan savaşı, o gelişiminden bahsediyor. Ve o 4 bölümde belki de tek durağan olmayan şey bizim reisdi yani. Şimdi geliyorum Eishan'ımıza. Evet, bu animemizdeki Eishan'ımız tam olarak bir Eishan. En ufak parası olanı, en ufak zeka kırıntısı hissettiğinde direkt kayıyor. Direkt öyle yani. Şimdi diyeceksiniz kendince nedenleri vardı, öyleydi böyleydi. Eishan'a baktığımızda da, Eishan'a sorduğumuzda da kendince nedenleri vardı yani. Ona bakılırsa. Ama Eishan yani. Şimdi benim burada ağzımı bozdurmayın yani. Ha, bu kadar Eishan'dan benzeyen birini bulamazsınız. Ve geliyorum yıldızımıza. Yani bizim normal görünümlü, dini para olmuş psikopat olan Reis'e. Aradaki o git gel halleri, İşte sürekli böyle amacı uğruna milleti harcaması, arkadaşları uğruna her şeyi yapması çok iyiydi. Bak bu arkadaşları uğruna her şeyi yapmasını biraz daha açıyorum. Adam sırf 3 gün boyunca aç kaldı, bana güvendi diye yöneticiden olduğunu bilmesine rağmen kızı hiç umursamadan uçurumdan aşağı atıyor. O kadar böyle arkadaşlar için çok şey yapıyor. Aynı zamanda para için de yapıyor. Şimdi ikisi böyle bir olduğu zaman hangisini seçecek gerçekten çok merak ediyorum. Ama normal bir yaşantıda karşılaşabileceğiniz en tehlikeli adamdır yani, öyle arkadaşlar için her şeyi yapan, gözünü kırpmadan psikopatça hallere bürünebilen. Ki bu adamda o var yani. Ama geliyorum sona. Ya hacım, sondaki oyun gerçekten sana yakışıyor muydu? Ha bir de söylüyor ben bu elle makas yapmayacağım diye. Ya bu kadar belli olamazdı yani. Ya sen o kadar şeyleri yap. Sondaki şu klişeyi yaptın ya. Bizi kaybettin ya. Bu olmamalıydı bence. Aslında sebebi belli. Çok hızlı bir şekilde yapmak istemişler. Çok hızlı bir şekilde bitirmek istemişler. Onun kurbanı oldu diyelim. Oğlum o değil de editlerken fark ettim. Bu anime inanılmaz Squid Game'e benziyor. Bakın inanılmaz derecede. Bir tarafta insanlar o parayı alabilmek için birbirlerini öldürüyor. Diğer tarafta ise kendi borçlarından kurtulabilmek için arkadaşlarına borç bindiriyor. Aslında baktığın zaman temel olarak aynı. Hatta bak maskotlarının girişleri bile neredeyse aynı. Bak ver müziği. İnanılmaz benzemiyor mu sizce de? Biz bu animeye 10 üzerinden 7 puan veriyoruz. Böyle Death Note'daki gibi zihinsel oyunları, oradaki o gerilimleri seviyorsanız, amacı içinde herkesi satacak bir ana karaktere de bayılıyorsanız büyük ihtimal bu animeyi seveceksiniz. Karakterlere geldiğimizde bence ikisinin haricindeki diğerlerin potansiyeli güzel kullanılmış. Ama o ikisinin gerçekten potansiyeli iyi harcanmış. Daha iyi drama çıkarabilirlermiş onlardan. Karakter gelişimine geldiğimizde o dava adamı abinin haricinde diğer karakterlerde bir karakter gelişimi yok. Ya onun da sebebi yani 12 bölüm giriş, daha yeni işledikleri için yani. Ondan dolayı bir karakter gelişimi daha yok. Büyük ihtimal ikinci sezonda yapacaklar. Aslında burayı şu şekilde düzeltmek lazım. Sadece dava adamı olan Reis'de değil de bizim Reis'de de bir karakter gelişimi var. Yani aslında böyle söyleyerek bizim Reis'e haksızlık etmiş oluruz. O da şundan kaynaklı. Mesela bazı yerlerde, bazı cümlelerinde hani şey diyor, eski ben olsa bunları tek seferde zınk diye harcardı. Gözlerinin yaşlarına bile bakmazdı ama şu an hadi şey yapıyoruz falan gibisinden yapıyorlar ama biz bunu animede görmediğimiz için pek fazla böyle bize karakter gelişimi gibi yansımıyor. Anime onu daha çok böyle ara cümlelerle, ara sahnelerle göstermek istemiş. Aslında bizim Reis'de de var. Ana karakterimize geldiğimizde zeki, amacı uğrunda her şeyi harcayacak, arkadaşlığın anlamını arayan bir abimiz. Seveceğinizi düşünüyorum ana karakteri. Bir puan kırdığım mevzuya gelirsek o da şu: tutarsa yaparız, tutmazsa kalırız dermiş gibi. Anime izliyorsunuz, diyorsunuz ki devamı Nasip de varsa. Diğer kırdığım mevzuda animenin ilk 6 bölümü güzel, sonraki 4 bölümü biraz daha ortalama, son 2 bölümü çok kötü. İnanılmaz kötü. O kadar düşüşe geçiyor ki klişeler havada uçuşuyor. Ya bu kadar güzel konsepte sahipsin. Elinde de materyallerin var. Lan yapsana güzel bir son. Ne kadar iyi işlense de final önemli. Ya finali o kadar böyle şey ki. Hacım bak biz olayın orası bıraktık, tamam gittik. Devamı daha bitmedi, bir şeyler olacak. Yok. Bundan dolayı ben bu animelerden nefret ediyorum. Bakın gerçekten nefret ediyorum bunlardan. Yapmayın şunu, adam akıllı bitirin ya, azıcık emek verin yani. Neyse, sonuç olarak arkadaşlığın ve güvenin önemini anlatan, zeka savaşlarının olduğu, iyi gerilimlerin olduğu, finalin ise bok gibi olduğu bir anime. Darısı diğer sezonlar çıkarsa artık başınıza arttık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. これはキスノートです。キスノート。とりあえず中を見てください。はい。このパクリ方からいくとまさか。そう、
お察しの通り。